Khai le Tedim Football News pan ci leuleu ni. Tua i gen ding thu pen zingsang lamah kisui ding hi na, Germany le Paraguay, Netherlands le Morocco, tuate a tawmkhat gen to ni. Hi na Germany le Paraguay bel gen luat ding tam lo, bang hang hiam cih leh hihte gel pen a dinmun uh zong kikhai pian, tua ciangin a siamna uh zong kikhai pian, tua ciang a mimal mahmah zong a hoihna zong kikhai mahmah. Germany pen hoih zaw tham cih hi na, tua ciangah hih round of 32 pan pen Germany pen nuamtak le oltaka khialhna nawngkaina tuamtuam om kei nak leh Germany pen Paraguay gualzo dingin round of 16 kah ding maw. Tua hi na, hih thu hi Germany le Paraguay tawh kisai bel Germany in zawhsa pian in ngaihsut sak ni na, gen luat ding tamsak kei ni. In Kai Havertz te pawl in goal hong khum ding hiam cih khawng hi in cin. Tua lo pen a puai sin khat zingsang nai 7 le lang maw khat a kisui ding pen ah Netherlands le Morocco puai, tua tawmkhat a sau zaw dun gen ni na, Netherlands le Morocco pen muh nuam mahmah ding. Netherlands pen အုပ်စု Morocco pen အုပ်စု ဒုတိယ tua tawh kah to hi na. Morocco bang hi leh a beisa 2022 ah zong semi final dong a tung, a nasia mahmah hi na, amau i a kimawl mimal sungah zong a siam a hoih tampi tak pa hi Europe lamah a sui a minthang zong pawlkhat pa, tua hi ciangin Morocco pen hoih mahmah ding. Tua khit ciangin Netherlands zong pen amau pen World Cup ah bangci dih a, saupipi khat veivei tung zel ci ni maw, khat veivei tung lo zel ahi zong ci dan hi na. Netherlands ah zong pen tulaitak zong a hoih bel om mah hi na. Cody Gakpo ci dan, Van Dijk te maw, tua ciang Van Hecke te pawl ci dan, a mi hoih tampi tak om hi na, Quinn le khawng ah zong a hoih tampi tak om, De Jong te khawng ci dan. A lusai in a mimal en leng bel zong Netherlands zong hoih mahmah maw in, a mimal in hi ci et leng bang bel Morocco sang zong hoih zaw zong nasia zaw thei. A yang hihte gel a kikal ah pen Morocco zong amau khomkhom a hoih mahmah in zong teamwork zong nei maw in, tua ciang amau pen hat uh ci mai ni maw hi na, teamwork nei, kimawl dan siam uh. Netherlands zong tu ciangciang အုပ်စု a suihna sungte i et ciangin Netherlands zong pen hoih mahmah veve maw hi na. Tua hi ciangah hihte gel pen hong kimuh nuam mahmah ding, kuan hong zo ding hi na. Tena Germany le Paraguay pen temkhat le gen kik pak leng, Germany le Paraguay ah Germany in zo ding ci pak ni. In buaina nawngkai luat nam kei le Germany in zo ding. Tua hi leh Germany pen kua tawh round of 16 ciang kimu thei ding hiam cih leh Piantit le Sweden maw, tua hi a zo tua hi na, Piantit khawng ahi nang chance tam ci ni. Piantit pen tulaitak World Cup ah a kisuih, World Cup kipat mai le pen Spain pen nambat khatna kikoih maw, World Cup a khatna ngah ding a upmawhna. Ahi a hong kisuih toto ciang tun Piantit pen hong hoih lo mahmah ciang a Piantit a nihna, Piantit pen nambat khatna om kik ta hi na. Tua ciang Germany pen round of 16 ah Piantit tawh kimu thei maw zo le ci dan. Tua ci to pak nin, tua khit ciang tua Netherlands le Morocco pen a zo le amau pen kua tawh kimu ding hiam cih leh Norway, Ivory Coast le Norway a zo tawh maw le khat kimu ding hi ngel in ci. Tua hi na Netherlands pen Morocco bang zo, hello, sorry. Netherlands le Morocco a zo pen tua a kisui masa khin mah de, Canada. Tua tawh kimu ding, Canada pen round of 16 a kah khin hi na, a man a ngak khinkhian. Netherlands le Morocco a zo zawzaw tawh Canada kimu ding. Tua hi ciang a hihte gel pen a zo zawzaw a ding round of 16 a pen amau a ding chance hoih mahmah maw, intek Canada tawh hi na, bangbang ahi zong Canada pen hihte gel Netherlands le Morocco sang bel themkhat a sen niam zaw deuh ahi ciang a Netherlands le Morocco Mu nuam mahmah ding, a zo zawzaw pen quarter final dong bang a kahto suak thei ding ahih manin ah, Netherlands le Morocco hanciam tuak mahmah ding, mu nop tuak mahmah ding hi cih tua hi in ah, a en nuamten zong ki-en khawm ngeingai thei hi ci leuleu ni. Lungdam mahmah ei. Zingsang ciang kisui ding pen Germany le Paraguay, tua khit ciang Netherlands le Morocco. Lungdam ei le.